plantea como algo que pasa así, para mí no es menor. Entiendo que para usted no sea menor, ahora le pregunto sobre eso. En semejante hecho, ¿sí? Bien. No es menor. Está Yo bien, he pero sufrido no amenazas, mis hijas han sufrido amenazas, he sido, en la Cámara de Diputados me han gritado asesino, en la calle me han gritado asesino, digamos, no es menor para mí. Entiendo que no sea menor para usted, pero de ahí, no, entiendo que no sea menor para usted, de ahí a autoatentado hay un camino largo, por eso le pregunto pero lo del autoatentado. Pero usted me lo preguntó ya, yo ya le contesté. No. Sí, ¿O me lo puede contestar de vuelta? Yo consideraba que había un autoatentado y yo le dije lo que iba a hacer. ¿Cómo? Perdón, se cortó, disculpe. Usted me preguntó si yo consideraba que había habido un autoatentado y yo le dije que iba a concurrir a las 10 de la mañana al juzgado número 12 en una declaración espontánea a mostrar las circunstancias en las cuales se me quiso involucrar y que si hubiese un autor o varios autores intelectuales, mostrarle un camino a la justicia que si lo hubiera, por dónde deberían ir, que no es en mi caso. Pero yo no soy quien debe decidir si hubo o no hubo. Es la justicia. Disculpe, diputado, pero no me queda claro lo que está diciendo. O sea, bueno, usted... Trato de serle claro, perdóneme. No, porque para que entiendan también los oyentes. A usted hubo un señor que dijo que lo escuchó decir algo. Ahora vamos a meternos sobre eso puntualmente. Usted dice que eso usted no lo dijo y que eso por eso usted terminó involucrado en la causa. Perfecto, esa es la situación de usted. Ahora, que alguien lo haya dicho que usted dijo algo en un bar, no lleva hacia... No entiendo cómo lleva eso hacia una posibilidad de un autoatentado. Es que yo no dije otra vez. Usted me está diciendo cómo lleva eso y yo no dije que eso lleva al otro. O sea que todos los comunicadores que dijeron que usted va a denunciar un autoatentado mintieron. Yo no escuché a los comunicadores. ¿Usted los escuchó? Sí, espere, si quiere se los comparto. No, pero si quiere se lo comparto. Lo dijo ayer Majul, lo dijo ayer Trebuch y lo dijo ayer Gasulla. ¿Usted me ve a mí? Por eso lo estoy llamando, Gerardo. Usted no denuncia autoatentado. Es bueno porque está desmintiendo lo que dijeron ayer. Decir lo que voy a hacer. No me preguntan 10 veces lo mismo, Ari. Digo, yo le acabo de decirlo y contarle mi verdad. Sí, yo entiendo eso, mira, usted es un hábil declarante. ¿Menciona la palabra autoatentado o no menciona la palabra autoatentado? ¿La menciona usted? Por eso, ¿usted la menciona? ¿Usted me la escuchó decir a mí? No, ¿la va a mencionar ante la jueza? No me pregunte. No, le pregunto. No es obvio, Milman, porque ayer hubo 3 comunicadores que dijeron que usted iba a decir eso. Con sus colegas, no me meta a mí. No, me parece bien que usted lo desmienta. Lo llamé para que lo confirme o para que discútala con sus colegas. Milman, pero lo llama usted, que es el protagonista, para que lo confirme o lo desmienta. Me llama a mí y yo le digo lo que voy a hacer. Es una declaración espontánea ante el juzgado número 12, que tiene una cláusula residual donde se me investiga. Si de ahí surgen denuncias, lo resolverá la justicia. Sí, igual el juzgado 12 no tiene la causa del atentado, se la tiene el juzgado 5, son 2 juzgados distintos. Bueno, perdón, el juzgado de la doctora Capuchetti. Es el 5. Perdón, puedo tener una... No, por eso me llamaba la atención. No, porque te decía sistemáticamente el 12 es el número 5. El juzgado a cargo de la doctora Capuchetti y el fiscal es el doctor Rigol. Exacto. Perfecto. En la causa del atentado se va a presentar. Sí. Para salir hay parte de la causa elevada a juicio oral, que hay un tribunal oral. Sí, eso está en curso. Y que está en curso. Sí. El resto no fue elevado porque no hay ninguna prueba para hacer una elevación a juicio. Bien. Bueno, Gerardo, muy amable en atendernos aquí en el Destape. Al contrario.